Merhabalar, yeni bir araç ile karşınızdayız. Aracımız Golf 5. Daha önce araç bize gelmişti. Mercekli farlarını takmıştık ve iç simlerini boyamıştık. Bu sefer de iç dış kuaför, ayrıca egzozlar değişecek aracın ve iç kapı döşemeleri tekrardan yapılacak. Aracı teslim aldık. Bir 3-4 günlük süre olarak bizde olacak araç. Ne yapacağız? Önce kapı döşemelerini sökeceğiz. Kapı döşemelerini de gösterelim. Yılların vermiş olduğu kirden sebep hem zaten bunlarda kronik sarkma yapmış ve gördüğünüz gibi bayağı kötü durumda. 4 kapı döşemesini yapacağız. Sonrasında iç detaylı temizliğini yapacağız. Ondan sonrasında polisaj işlemleri yapılacak. Motor temizliği yapılacak. Kaliperlerimiz boyanacak ve şu paslı yerleri tekrardan gri rengine boyayacağız. Sonrasında da egzoz çıkışlarımızı değiştireceğiz. Daha önce farklı bir egzoz vardı bu araçta. Bunlar biraz yuvalara göre küçük kaldı. Bunların değişimini yapacağız. İlk olarak kapı döşemelerini sökmekle başlayacağız. Diğer kapıları da göstereyim. Komple hepsini yenileyeceğiz ve değiştireceğiz. Aracımızda yeni bir gelişme oldu. Araç sahibiyle görüştük. Aracı şu anda komple GTI'ye çevireceğiz. Böyle bir karar aldık. Yapılacak işlemlerin ekstrasında GTI bodkiti yapılacak. Bodkitlerimizi boyaya verdik. Şu an fırında boyanıyor. Sonrasında onların da montajını gerçekleştireceğiz. İşlemlerimize devam edeceğiz. Güzel bir görüntü olacak. Zaten aracımızın farları vardı, jantları da vardı. Yapılsa daha güzel olacak. Zaten ortalama 200 senedir araç kendisinde. O da bir değişiklik istiyordu. Bu şekilde bir karar aldık. Bakalım aracımızın son hali nasıl olacak? Merakla biz de bekliyoruz.
feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. You gon' die if you try. You just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try. You just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced.